Saya akan membacakan puisi berjudul Bunga Hatiku, Bunga Hatimu untuk gadisku yang manis. Aku akan membacakan puisi perjuangan berjudul Lebih Baik Merdeka Daripada Tidak Merdeka. Dan saya akan membacakan puisi berjudul Aku Penjual Telur Buat Adikku Yang Suka Makan Telur. Saat bulan purnama menerangi alam, kau datang padaku sambil tersenyum manja. Kulihat samar-samar wajahmu tertimpa cahaya rembulan. Begitu cantiknya bagaikan granat dan mortir berdesingan membakar perkampungan. Tak pernah ku kenal istilah takut, walaupun lawan banyaknya 1000 kali. Pedang di kanan, belati di kiri, berselimpang. Telur, Mas, telur. Ku bawa keliling kampung setiap hari demi sesuap nasi. Telur merupakan bagian dalam hidupku. Semua aku jual, telur ayam, telur bebek, maupun telur. Nikita Willy, kau tersenyum padaku, dan aku pun tersenyum padamu. Tanda cintaku kian meraju. Malam itu, perlahan kau dekatkan bibirmu ke telingaku, seraya berbisik. Merdeka! Seluruh rakyat Indonesia harus meneriakkan kata merdeka! Sekali lagi, rakyat Indonesia harus meneriakkan kata telur, telur. Begitu aku menjajakan telur setiap hari. Hujan dan panas tak menjadi rintangan. Satu-satu telur ku elus sambil berkata lirih, ayamku. Aku cinta padamu, sayang. Hatiku berbunga, ku belai rambutnya yang hitam perlahan. Kudekatkan bibirku ke tank berlapis baja milik Belanda. Harus kita hancurkan. Terlalu lama kita dijajah. Terlalu lama kita disiksa. Mulai detik ini, aku harus bertelur sebanyak-banyaknya. Kau telah berjasa. Kadang ku periksa ayam-ayamku. Aku ingin mengetahui bagaimana telur dapat keluar. Kuperhatikan ayamku dengan seksama dan kupeluk dengan mesra. Kau mendesah dalam pelukanku. Kurapatkan erat-erat tubuhku ke tubuhmu. Kemudian tubuhmu didorong oleh seluruh rakyat Indonesia dengan semangat perjuangan yang membara. Aku berada di barisan paling depan dengan senapan di tangan. Semua musuh kutembak. Plung, plung. Keluar telurnya. Ku ambil satu persatu dan ku simpan di matamu terbejam dan nafasmu mendesah. Kau peluk juga aku dengan mesra. Ternyata kita sama-sama ingin saling membunuh mereka yang menyerang dari jauh. Maju, serang. Aku berteriak sambil mengangkat tinggi-tinggi telurku. Sekarang aku dalam keadaan sedih, merenungi nasib ayamku yang sedang dimabuk cinta. Kita sama-sama menangis bahagia. Matamu perlahan kubersihkan dengan senapan mesin yang panas, sepanas darahku. Kembali kusambut serangan yang datang dengan peluru-peluru yang sudah membusuk. Tidaklah ku dijual lagi. Oh telurku, oh ayamku. Sayang, tidak perlu disesalkan. Tetaplah mataku kembali dan kau terjang lalu hancurkan telurku, telurku. Akan kudekatkan padamu, tenanglah, diamlah, aku akan merobek-robek terus. Lemparkan semua yang kita punya sambil mengucapkan telur, telur. Sayangku, kutusuk kau sampai mati. Aku masih punya banyak telur dan ayamku. Aku cinta padamu, sayang. Sampai darah penghabisan. Hingga akhirnya bertelur lagi. Dan telur ayamku adalah telur kasihku. Kita akan selalu bersama. Berjuang selamanya untuk bertelur, telur. Begitu aku menjajakannya setiap hari.